Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Inside we trong number, sabi say na today wey honourable dem, dem don turn back for that side so for Yaoundé, na for start talk as wetin dey happen. Sabi say for the trong talk wey e comot for Kabayege Djibril Limbop, e talk say big big ashia for people dem wey dey dey for Northwest and Southwest, wey inside the palava so, one or two people dem, dem don die for seka palava wey dey happen for Northwest and Southwest. But according to tori wey enter for we ear for that side for Yaoundé, palava for Northwest and Southwest, e no be be na the trong talk wey e dey for on top table as wey honourable dem dey start for dey meet up for Yaoundé today. Inside tori for this afternoon, we go tell wuna palava this land wey e dey happen for Ndobo. Sabi say na today person wey e talk say na e get land, e be don promise say e get for turn back for continue side wey e be end yesterday. We go tell wuna too say for that side so for Loum, Oga Mayor and Oga DO dem sef sef, dem don join hand for talk say wetin, say this palava wey dey happen for Northwest and Southwest, for say make e no enter for Loum, dem say make all okada people dem, dem try for see as wey dem go identify theirself. And mayor, e dey talk say money, e no go be for inside that palava. We go tell wuna too, we go take wuna go for place wey dem call am say Kompina, for people dem wey dem dey waka for National Road number 5. Wuna sabi say Kompina, e just dey na corner Souza, na im mean say when you pass Souza, na im wey you dey meet up Kompina. Then as wey you dey go for before, you go meet up other small small place dem and even Mbanga sef sef for that side. So we go enter for Kompina side for tell wuna how wey people dem dey shidon for their daily daily life for place wey dem dey call am say Kompina. All this story dem so, we go finish am with wetin wey newspaper dem sef sef dey talk this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say if drummer person e drummer e never hot, juju e no go fit for comot for dance. If drummer person e drummer e never hot fine fine, juju e no go fit for comot for dance. Sango Tikumusu Kasa Achale for that side for Land for Legendary Hospitality inside Buea, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. As wey we start for talk for trong number, sabi say we honourable dem, dem start for meet up for that side for Yaoundé today. Official official, dem don start for meet up again. And inside the trong talk, Oga President Kabayege Djibril, even as wey talk for Northwest Southwest, e no be dey na the trong thing for inside their meet up wey dem meet up. E try for send na big big ashia for people dem wey dem dey for Northwest and Southwest, wey for seka the palava, family people dem, dem don die for inside. But sabi say e no so so dey for inside agenda, as wey dem call am, wey honourable dem, dem get for shidon for talk for that side. Sabi sef say dem talk palava too federalism, palava the talk, according to wetin wey Joseph Banazem, wey na e be head boy for all SDF dem honourable for inside parliament, e talk am. E say so so for yi, na for say make dem shidon for see as wey the federalism thing e go so so for waka. But honourable dem for CPDM, dem talk say palava for federalism na so so thing wey dem get for put am for chair for talk am, for see whether true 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 the federalism e fine or e no fine. We go bring wuna image for thing wey e pass for National Assembly this same time tomorrow. But make wuna sabi sef say senator dem sef sef, dem get for meet up today na for 4 o'clock. We go so so shidon for stay for hear wetin wey dem go talk for that side. Inside tori sef sef for Tori House this afternoon, we go start na for that side for Ndobo. Ndobo na for inside Douala 4 for Bonaberi side. Na palava for land we go start tori this afternoon with am. Wuna sabi say people dem wey dem dey shidon for place wey dem call am say Ndobo, dem dey vex after wey some person e come chakara some their house dem wey dem just start for make am make e tanap for up. According to tori wey enter for we ear, this person wey e talk say na e get the land, e say e don buy all the land dem, but all the population for Ndobo, dem dey show we book dem for tell we say dem sef sef dem be don buy the land and dem get book dem for show proof say e dey so that land na their own. Na on top all the cry, all the vex wey e dey so these people dem sef sef for Ndobo side wey dem don touch their house, wey dem be promise dem say today dem go come chakara am. Dem waka go for divisional officer e office yesterday for talk say wetin? Oga DO, make you sef sef you come put your mouth for the palava before people dem dey start sleep straight for inside Douala. So all dem for Ndobo dem be comot join with one mob, dem go for go see DO for tell yi say repe, na time for you for enter for inside the chapter. If no be so, na people dem you go see am wey dem don already sleep so for ground. Na for seka palava for land, country people dem. We dey ever talk all the day, anytime you go hear say the one don kill the one for seka palava land, but na the so so land dem go so so put we. When the one e die, dem go so so dig ground put yi for inside. So last last, all we na property for ground. So I no sabi why wey we dey fight for on top land wey land na e dey so so chop we. We go left this palava for Ndobo, country people dem. We go left this palava for land. We go go for different chapter for this afternoon. I want am say make we take wuna go for place wey dem call am say Kompina. As wey I don first talk am, Kompina so so fall na for inside Douala and e fall for under Bonalea subdivision. Bonalea dey for Moungo division sef sef for Douala here. Kompina na town wey e dey normal for people dem, but light e no dey dey. Yes, the pole wey wuna dey see am so, if light e lost for Kompina, the people dem dey forget about light. Water e no dey. All side for Kompina na so so borehole, borehole, and the kind na big big container dem wey dem don tanap am so that when borehole e dey comot, e enter, e remain for up. And for this side, as you see the people dem, dem dey na for borehole dem dey carry water. For seka say for there, dem no get no nothing. Dem say dem no know, even that one na quarter, so we no go talk say dem no get coal tar for their road dem. But the thing wey dey worry dem na water. Mami dem wey dem no get power like the one, dem no go fit for carry water for well. You understand? Well dem wey dem dey for inside Kompina na different thing. I say well dem for Kompina, all man e must to get well or e must to get borehole. If you no get that two thing dem, forget. Even school sef, as wuna dey see am, school sef sef e own e no better. Light e no dey, water dem dey suffer. Light e own better say e fit come one one time e shidon, but e no dey ever tey. As wey light e dey come one time e don go. Kompina e no get police station, e no get gendarme place. Any case wey dem catch thief man, dem dey carry am go na for Souza or dem carry am go for Banga. The only Kamamburu people dem dey for Kompina na one dem wey dem dey work for CDC. And sabi say even water bill and light bill, all thing dem dey pay na whether na for Souza or for that side for Banga. So Kompina e just shidon, e dey look place. E just dey na for corner road. When you pass Souza, you dey meet up Kompina. When you pass Kompina, you continue for go for Banga. So people dem wey dem dey hear bad na palava for light. Light e no dey. When light e wan come, e come, e shidon like some 1 week. When e loss, dem forget about am. E fit still shidon say 1 moon, e no come, but dem dey so so pay bill. We be talk with some we brother for that side. Repe, tell we wuna palava, chapter 1. Kompina town here for more than 14 years. We dey suffer for here for sika palava water and for sika electricity. E don be na our cry. Every day light come, tomorrow e go back. And we don be since 1 month now wey we no be get light. All our activities dem for here be don be worst. So we dey beg too for government, make e dey try for see wetin wey e fit do. And our cry too for here again, e be na our brother dem wey dem don comot for Bamenda and Southwest, dem don come be with we for here. All we dey join now, we dey suffer. We dey beg say make God and the government make dem try for see wetin wey dem fit do for so that we fit get all facility dem wey we need am for life. I don be for Kompina town here for more than 14 years. We dey suffer for here for sika palava water and for sika electricity. E don be So, country people dem, na some one of we brother dem that for that side so for Kompina, e be dey talk na for Chief Robert Mukube e microphone. We be meet up with some other papa too for that side. Yi na papa wey don shidon for Kompina well well. E try for tell we the different different thing dem too wey e dey hurt yi for e belle. Yi sef sef e talk na for Chief Robert Mukube e microphone. Suffer plenty here because we no get enough water here and electricity. We get poles dem here, dey always fall off. After when dem don put pole, e no dey reach 1 month, one see pole e don fall, and the SONEL dey take time before dey come back for come put the poles. E dey make 2 months before dem come back for come put the new one, for come repair am. That mean say water for here, e be very hard. We dey always dig na wells. And the streams dem dey wey dem dey here, dem dey very far. We have Mbonge, Lenge, wey dey be very far in the forest. So we only dig na well. We no get any security place for here, but CDC, Cameroon Development Corporation, e don help, e dey send army dem for here. These armies, dem dey guide na robber, but the natives, dem don gain because dem dey come right into the natives. Dem come catch the people dem. After when dem don carry you, dem fit carry you go to Bonalea or Mbanga, wey for there we get gendarmes and Yes, just for sabi say for this chapter we dey talk, honourable dem, dem don start for shidon, and I sabi say some honourable dey wey people dem for Kompina dem be vote yi. But how many time you don go for Kompina? Wetin you don give am for people dem for Kompina wey dem fit member you? Water sef e no dey wey dem fit talk say dem fit dey drink am for that side for Kompina. So honourable, na for wuna for look out. But sabi say for Kompina, even as wey dem dey suffer wey light e dey come go, come go, water sef sef na bad wowo thing wey e dey hard for get am. Security post e no dey there. Kompina na place wey Papa God e don bless yi small. And wetin Papa God take bless Kompina? Na place wey oil e dey comot plenty. Yes, na place wey this we red oil wey we dey chop am, e dey comot plenty. For that side, all corner na banga. So na the business that wey people dem for inside Kompina dem dey do am in the proper. Yes, Kompina people dem, as wey you dey see am, all side na banga. Banga, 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 banga. So the main business wey dem dey do am for that side for Kompina na oil. You dey see am, no? Na the kind thing dem this wey dey give people dem money for that side so for Kompina. This Ngonde dem sef sef, e own na for carry banga, e find, e make am so that shift am, shift am so that dirty comot. Other one dem dey work na for inside. So na the kind work dem this wey e dey so e dey give plenty people dem wey dem dey for Kompina money. Only this work wey you dey see am so, dem dey do am so, e fit give dem even 100,000, e fit give dem 200,000, but dem sef sef dem get na big big problem. Na say road e no dey for carry their cargo. Even cassava, kumkum, fufu, all thing e dey for Kompina. All that one dem so, e dey make people dem for Kompina for put small garri on top their table. We be talk with that Ngonde dem wey wuna see am so wey e dey shifta banga dem. We be try for ask yi if na the work that wey e dey do am for inside Kompina. Yi sef sef e talk na for Chief Robert Mukube e microphone. I dey do the banga because na the banga dey give me money from Kompina. So anyhow, if I no work the banga, the banga no fit give me money. And then I dey try for shifta the banga so that make that dirty comot for inside fine, so that make e produce me plenty. Yes, country people dem, sabi say e better for work, for do something for chop money wey you sabi say na better money, than for do the other thing dem wey we sabi am, wey plenty other people dem dey do am. We go just waka enter for inside Loum, sabi say Kompina na road wey dey go for Loum. We go enter for Loum for talk say wetin? Say mayor for that side for Loum and DO, all dem two dem don join hand for talk say make bad boy dem, dem no enter for inside Loum, say dem go enter for Loum for use okada. Yes, na town that for Loum, country people, as wey all we dey see am so. But Loum town, na okada people dem get the whole town, just like even Douala wey na so so okada, okada wey na the easiest way wey you fit waka enter for inside your quarter. So all these okada people dem, dem don dey hear say for Northwest and for Southwest, according to wetin wey dem talk for Loum, say e dey so na the people dem dey cause confusion. Na for seka why that wey dem talk say dem no wan hear any confusion wey e go pass for Loum wey na some person wey dey for inside okada people dem e make am. Na for seka why that wey e dey so mayor Oga Kuate Guy Wombo and even DO dem call okada people dem, shidon with dem for office for DO. Dem tell dem say we want am say make any man e come identify, and this identify e go happen na for Loum Council. And Loum e don talk say, mayor man e don talk say no money e no dey ask, na just say make dem identify and make all man get e e choisi, as wey dem dey call am, so that any man e fit identify yi sef. So na the thing dem that wey e make am mayor and DO dem say dem want am say make security e dey for inside Loum for palava okada. Dem no want am say make na for okada side wey confusion e go enter for inside Loum. Sabi say Loum sef sef e dey na with Kombi, with Tombel, and Tombel and Loum e no over far away. So if you dey see the kind of security so wey dem wan start make am, na for seka say dem no want am say make people dem come join dem, then dem start make confusion for inside that side so for Loum. Jacquino Molom e be put yi microphone for Guy Kwate, wey na mayor for that side so for inside Loum. Make we hear wetin wey e get for talk. Wuna don see say for Southwest, war dey happen, and wuna don see say people dey use motor for begin attack force dem, and na begin shoot gun for that side. Na why for this we own side, we don hear say, we don see say, e fine say all people wey dem wan make motor taxi for this side for Loum, say dem must know man wey e wan make motor taxi. Dem must know any motor wey people dey drop for inside Loum. Na why we dey call all bendskineurs dem say, e fine say all we, we be together for say people wey dem wan enter between we for begin bring disorder, say we know dem. We want that so say for know say if the man get motor or the man dey drop the motor, the motor dey belong for the man or the man wey dey drop motor, yi name na so. Any man dey come for Loum enter, any man dey come for Loum enter for drop motor, any man dey come enter. You no fit talk for some man say wuna dey how much, we know. Or the man wey dey drop motor na who kind man, you know. We want say if the thing wey dey happen for Sud-Ouest, e wan come for Loum, say we know if stranger don come between we before that thing dey happen. Na why I dey ask wuna say, wuna motor taxi man dem, make we be together, make wuna come. Yes, na mayor that for that side so for Loum. Jacquino Molom, e be put yi microphone too for some one of the head boy dem for okada people dem for that side for Loum. Make we hear wetin wey sef sef e get for talk for palava this ndongamen wey e be happen with dem DO and mayor for inside Loum. Down driver for motor, e say make dem see our country no fine now. Security for Loum, we suppose to take care for security for Loum. All driver for motor suppose to look for people wey dey come enter and comot for Loum, because if the driver who know, I think that if the driver know people wey enter and comot for Loum, then all people suppose to come together with administration. We try to do something with good. Yes, so na people dem that, mayor sef sef and even head boy, one of the head boy dem, palava okada. We go left palava for okada now, so we enter na for chapter for another business, and this business na cow business. We go take wuna go for market wey dem dey sell cow for that side for Foumban, country people dem. This market for cow for Foumban, according to tori wey enter for we ear, only thief wey e dey for inside that market na other kind. I say people dem dey enter market only for thief cow. No be na say na cow wey dem don kill am. One wey e dey flop so, dem dey thief am. Na im wey we dey ask question whether true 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 these people dem no get police dem. But answer dey. Police e dey dey. I say police e dey dey. Police sef sef dem dey shidon look all the thing dem. Now dem dey ask question how dem dey take carry the cow. No be na sef say na goat. One of the thing na palava thief. Another one na say people dey dey wey dem dey knack people dem stick for that market. Market e no get toilet, e no get water, and people dem sef sef dem no get better store dem wey dem fit shidon for inside for people dem dey make business for inside that market for seka the cow. So people dem dey ask question, all money dem wey dem dey pay for council for Foumban, wusai that money dey go? Wey market like this one wey dem get for put all kind of fence dem for dey and even make better store dem for people dem for shidon inside sell, money no dey dey. Why dem no dey do all that thing dem? Wusai money wey dem dey take am for council, wusai money wey dem dey take am for business people dem? Na the big big question that. Some person for that side for Foumban, e tell we wetin be their problem. E talk na for Jean Paul Shun and Dallas Chana their microphone. Make we hear. So yeah, no, some man go give cow, we go go keep am. Some people dey come thief am. For thief. Yes, problem for thief. Well, if that side for Ngaoundéré or for that side for Foumban na thief, and na palava say security no dey, place e dirty, Make we take wuna go for Ngaoundéré. For Ngaoundéré side, Soso chapter for BNED for Kao, we go talk say wetin? Old way for kill cow e dey, but on top the old way, new way e don enter. Na the old way this, na for ground dem dey kill cow, e dirty anyhow, dem dey carry am go market, we dey so so chop am. Dem say black man no dey die dirty. So the people dem, dem dey like some 500. Yeah, black man no dey die dirty, na why that wey dem dey kill cow for ground, carry am go market sef. People dem go buy am, cook am, make eru, make timalabosa, do all kind of chop with am. Dem say black man no dey die dirty, and all work for there na with yi hand. E mean say machine no dey there. So this one, e dey give employ for around 500 people dem for that side for Ngaoundéré. But governor don talk say better make some other one e come wey e fit dey kill cow for some fine way. Na for seka why that wey Dr. Tiger, wey e be na minister for chapter for Kao BNED, e go for go open the new place. See am for here, cow, dem dey kill cow fine, and na machine dey do all thing. All thing e dey kampe clean. No be na the kind of thing wey you go talk say cow e dirty or I don sick. But anything e get e advantage, e get e disadvantage. Ndamba sesep, we talk am this afternoon. We take wuna go for Alphonse Massamba-Fille for that side for Democratic or for Congo Brazzaville. Na for there wey we woman football team yesterday dey show Congo Brazzaville dem say we sabi for knack ndamba. Say wuna be small pikin dem, wuna be small ngondere dem. We sabi for knack ndamba. Dem knack ndamba in the proper with Congo Brazzaville their ngondere. Wuna sabi the score, no? 5-0. Cameroon e score one, two, three, four, five. Congo Brazzaville nought. This one e dey na number one ndamba for see as wey people dey fit qualify for 2019 or 2018 woman ndamba. Na Ghana people dem dey go happen the ndamba. Sabi say for the other ndamba dem wey e pass also for the kind of one, we get people dem like who dem? We get Nigeria wey e comot, e go knack Gambia 1-0. Then we get Algeria sef wey dey win their own match. Algeria too knack their own people dem 3-1. We get who dem? Kenya. Kenya e turn turn so e knack Equatorial Guinea 2-1. Ivory Coast and Mali dey be make 2-2. Then we get Zimbabwe wey e go meet up Zambia for e own house too, e knack am 1-0. Sabi say all the ndamba dem, number two ndamba, e go happen na for this weekend wey we dey enter. And Cameroon, if e knack Congo again, wey e go so so knack am, that one na sure thing, e go qualify for go play ndamba, woman ndamba for Ghana. Sabi say for now, dem never yet sabi. Na only Ghana sef sef e don qualify for play dem ndamba for seka say na dem go dey happen am. So na the small thing dem that wey we cook am for wuna for this afternoon for this side so for Equinoxe Tori House. Newspaper dem sef sef, wetin dem get for talk? The Guardian Post wey e dey for outside this same time, e get e tori for talk am. E dey tell we say wetin for trong number? Palava for Northwest and Southwest, federalism and General Sorry Heart na some of the thing dem that wey Musonge e commission for bilingualism and multiculturalism dey write am for inside their report wey dey give am for Kunkuma. So so for inside the chapter for Northwest and Southwest, dey dey ask na big big question say e dey so all the people dem dey talk Queen Elisa e country talk wey dey dey for inside parliament, or the one dem wey dey dey like a senator, dem go join one mop for talk say this thing wey dey happen for Northwest and Southwest, make e be for inside agenda for today? Big question. National Assembly already, dem never talk no nothing. Na for we for wait see wetin wey dey happen for inside Senate. The Guardian Post e get other tori dem for talk am. The Post Weekender sef sef e dey for outside. The Post Weekender sef e dey tell we after waka for Northwest, Bilingualism Commission e don give thing dem wey people dem for Northwest dey talk am for Nkunkuma. So so for inside that chapter, dey dey tell we say confusion e dey for inside country just now for say whether dem go make vote for get new honourable dem, mayor dem and councillor dem. Sabi say Nkunkuma normal normal e be get for call electoral people dem for number 21 day for inside this moon. International Crisis Group sef sef e don talk say moon for May e be wowo, plenty blood dey throway. So now so dey dey talk say the day dem wey dey dey for before, no man e no sabi thing wey e fit pass. Na the tori dem that wey we kombi dem for newspaper dey talk am this afternoon. Country people dem, If you dey na for Buea, find Derek Jato, e go answer you present. Na for Limbe, Davidson Mai Mosesep, e go answer present. For Kumba, Oga Lai, e answer present. For that side for Bamenda, you fit meet up who? For Bamenda town sef sef, you go meet up Jeannie Edmond and person wey dem call am say Mbu Stella. Sabi say so so for Bamenda for Kumbo, we get people dem like who? Christopher, wey e fit answer present. For this side, you fit meet up Steve Ebule, Claude Ukwa, aka HTC, and Chief Robert Mukube for place wey dem dey call am say Bonaberi. Jackie Nomulom e dey answer present for Loum and Kupe Manenguba, and Cyril Jemba sef sef e dey answer present for side for Melong. Country people dem, na for here we see as wey tori finish. Big thank you for Akemazu Mateda wey dey, na yi be dey send we image dem, and Ledu Pone, na yi sef sef dey make you dey hear my voice for outside. Ambassador go turn back for some time with other tori dem wey dey happen for country. Wuna hold am tight.